Fólksfjölgun er hvað fólki fjölgar mikið á hver ákveðinu svæði, til dæmis í ákveðinu landi, ákveðinu sýslu, ákveðinu kjördæmi og þessunni ákveðinu borg. Fólki fjölgar af því að það flytja fleiri inn á svæðið eða hreinlega fæðast og svo fækkar af því að fólk flytur í burtu eða hreinlega deyr. Það hægt að skoða fólksfjölgun fram í tímann, þar að segja að gera spá fólksfjölgun og líka hægt að skoða hana aftur í tímann. En það mjög mikilvægt fyrir stjórnvöld að halda utanum það hvort að fólk er að fjölga það fækka þannig að sé að gera ráðstafanir hvort heldur sem er.